meil on jäänud kõigest äkki kaks lugu, te ei ole üldse väsinud, eks ole ju, ja järgmine lugu on kuus. Nüüd palun siia kolma mees, kaks, kokku tähendab, jah. Ja alustame siis seda lugu vaikselt, harmega natuke rohkem teist. Alustame vaikselt, eks ju. Ja siis kui hakkab viisile osa, siis mängime julgemalt. Ühesõnaga, mängime korra läbi. Kolmas osa, tiidan, sa võiks täitsa kordes põrundada.